Akka. Icba Rebbi, la Farid Saḥel, ad nsel i tezlit-agi tamezwarut i wass-agi, sɣur Karima, imi nessawaḍ sslam ladɣa, ma tettwali-aɣ-d lawan-agi, aṭas deg-wen, anwa nessin deg-wen ahat, ass-a nezha, mreḥba yis-wen, tarwa, uraren lxalat, aṭas, aṭas n tezlatin, yemma tasa diɣen akin, aṭas n tezlatin i tecna Karima, tili lxaṭer-im diɣen akin Nna Wezna i d-isawlen tura kan. Karima, baba-s teɣzi i baba-tneɣ, s teɣzi n leɛmer i baba-tneɣ akk i ɣ-d-yettwalin, ṛṛeḥma d tameqqrant ɣef wid i ɣ-yeǧǧan. Karima baba, tili meṛṛa i lmend. Anwa i k-icban a baba, ur yelli wis sin. Udem-ik yeččur d rrehba, ma d ul-ik ḥnin. Anwa i k-icban a baba, ur yelli wis sin. Udem-ik yeččur d rrehba, ma d ul-ik ḥnin. A baba, a baba, ay aɛziz ḥnin. Cfiɣ mi akken meẓẓiyeɣ, ferḥeɣ s wudem-ik. Ɣer berra asmi ffɣeɣ, yak ɣef yiɣil-ik. Cfiɣ mi akken meẓẓiyeɣ, ferḥeɣ s wudem-ik. Ɣer berra asmi ffɣeɣ, yak ɣef yiɣil-ik. Teǧǧiḍ-aɣ axxam yefreɣ, yexla umekkan-ik. Teǧǧiḍ-aɣ axxam yefreɣ, yexla umekkan-ik. A baba, a baba, ay aɛziz ḥnin. Anwa i k-icban a baba, ur yelli wis sin. Udem-ik yeččur d rrehba, ma d ul-ik ḥnin. A baba, a baba, ay aɛziz ḥnin. Teqqim-iyi tteswira-k tettṣebbir ul-iw, teččur d sser ṣṣifa-k yezgan gar wallen-iw. Teqqim-iyi tteswira-k tettṣebbir ul-iw, teččur d sser ṣṣifa-k yezgan gar wallen-iw. Mi sliɣ la heddren fell-ak yecrew uksum-iw. Mi sliɣ la heddren fell-ak yecrew uksum-iw. A baba, a baba, ay aɛziz ḥnin. Anwa i k-icban a baba, ur yelli wis sin. Udem-ik yeččur d rrehba, ma d ul-ik ḥnin. A baba, a baba, ay aɛziz ḥnin. Imi akka i d aɣ-irad lebɣi d ametluf, lxiq n lɣiba-k izad iḥreq am ṣegḍuf. Imi akka i d aɣ-irad lebɣi d ametluf, lxiq n lɣiba-k izad iḥreq am ṣegḍuf. Yak akken nekk nettagad i ɣ-tekkseḍ lxuf. Yak akken nekk nettagad i ɣ-tekkseḍ lxuf. A baba, a baba, ay aɛziz ḥnin. Anwa i k-icban a baba, ur yelli wis sin. Udem-ik yeččur d rrehba, ma d ul-ik ḥnin. Anwa i k-icban a baba, ur yelli wis sin. Udem-ik yeččur d rrehba, ma d ul-ik ḥnin. A baba, a baba, ay aɛziz ḥnin. A baba, a baba, ay aɛziz ḥnin. Twalam dinna, teṭṭfem dinna tizlit-agi icebḥen s waṭas, aṭas sɣur Karima a baba. Dɣa nessawaḍ sslam d ameqqran i Karima ma tettwali-aɣ-d lawan-agi. Nessawaḍ sslam akk i baba-tneɣ i ɣ-d-yettwalin, nettmenni-asen merra teɣzi n leɛmer i imawlan-nneɣ, u ṛṛeḥma meqqren i wid i ɣ-yeǧǧan. Tizlit-agi icebḥen s waṭas, aṭas, sɣur Karima, c'est la nostalgie, ma nettwali akka tizlatin-agi tiqdimin icebḥen, mebla ccek tettarra-yaɣ-d temẓi-nneɣ, u ladɣa lawan fi yella aṭas icennayen xeddmen ameslay zeddigen, d imeslayen diɣ akin d tamedyazt, d ayen igerrzen, u ladɣa aṭas deg-sen i ten-ittɛawanen icennayen-agi lawan-nni, ad neddem deg-sen ladɣa Dda Kamal Ḥemmadi d wiyaḍ nniḍen, imi nessawaḍ sslam d ameqqran.